Ma-South Africa molweni, ndimamele uzero wezinkinga. Guys, sine-leader ze-March and March. Sinongizwe Mchunu, sinophakela umthakathi, sinoJacinta. Ndizawuyibeka ke phecelezi ndithi kwiphondo laseZulu Natal. Zikhona zaseCape Town, zikhona ezaseKurhuleni, ndizibale zonke iiprovince. Kuthiwa ke isitha, nimamele bantu bakuthi, ningangxami ngothukisa. Bazawukhangela kwanto abazawuleqa ngayo ungizwa. Isitha ke ngamabhulu. Amabhulu alala nee-leaders zethu ngengubo eyi-1. Kuplanwa amaqhinga. Mmamele iyani kwividiyo, kuzo zonke iividiyo zikaZero, uthetha le nto izawukwenzeka. Bazawukhangela kwanto ezawukwenza ukuthi thina balandeli bee-leaders ze-March and March sizo-acta against zona. Bazawukhangela kwanto engathi izawunyelisa ungizwe, uJacinta, uphakela umthakathi nabanye esingabazi kwapha kweza leader ze-March and March ezisecaleni kongizwe nophakela umthakathi. Niyimamele guys, umntu akayiva ayimamele ayiphinda-phinde laa ntetha kaZero wezinkinga. Isitha le nto sayijonga sabona uba le nto izawuphazamisa laa system singayifuniyo, laa system yamabhulu le isicinezelayo apha eSouth Africa. Isitha ngamabhulu nee-leaders ze-ANC nezinye ii-leaders zezinye ii-political parties ezikulaa palamente. Bazawukhangela kwanto, ezinye zizawufakelelwa zingekho. Kuthiwe hayi uphakela umthakathi wenza so. Bazawufuna kwanto ezawubatheza amandla. Umbuzo ke wam uthi guys, sizawuthini thina abantu baselapha? Silapha emva kwabo kaloku, sisapota bona, sizi-supporters zee-leaders ze-March and March. Yabona ke guys, bayaplena abantu abamhlophe, benabanye oongqondongqondo abantu abamnyama abazabanika amacebo aba-against, abazotyapha, abazawufumbathiswa ukulwa le March and March, ukulwa eza leaders. Kuzawukhangelwa kwanto, kuzawuba nee-criminal charges nje ezifeyikhwayo, kuzawuba nezinto nje guys, inintsi into epha ongahlala phantsi uyicinge nawe eplanwa sisitha amabhulu. Awafuni kuphazanyiswe le system ngoba thina sawube sibhukuqa umbuso. Kaloku bona bafuna usebenzisana nezi-illegal immigrants, zizi-cheap labours, ngoba into abangayifuniyo sithi si-South Africans. Asifunwa sisitha amabhulu, asifunwa nguPresident uRamaphosa negqiza lakhe, abantu be-ANC, abantu be-EFF, bonke abantu abapha kulaa palamente abasondelelene notata uRamaphosa. Asifunwa thina balapha eSouth Africa, kufeyivwa abantu bokufika. Bantu bakuthi abamnyama, bantu bakuthi, hayi, ndawuncama ndikhalale uba sawuyeka uba zii-supporters zee-leaders zethu ze-March and March. Uba sawuthi xa kuvezwa i-fake accusation, yonke nje into bazawutyhuzwa ngayo eyi-fake ezawuvezwa nje nengazange ibekho yenziwe into ekhoyo, ndawudana kakhulu. Ngase sime nto zakuthi, sime. Ewe ndiyayazi akukho lula akumnandanga ulimala, ndiyayazi akumnandanga ubotshwa, ndiyayazi akho nto imnandi edibanisele nothreatenishwa. Siyathreatenishwa, niyayibona loo nto leyo. Siya kwi-15, sizawudlula kwi-15, siye kwi-20, siye kwi-25. Bakhangela kwanto abangayenza. Uba kuthiwa bayakwazi, uba bekuthiwa kuya ngabo ootata uRamaphosa negqiza labo, ngase ifike laa mini bebokhele babadubulisa aba bantu. Ningalibali guys, apha eSouth Africa kunamapolisa amdaka. Uba nisasikhumbula isitori samapolisa ayesuka eBloemfontein esiya eLimpopo, afakwe emlanjeni eJohannesburg, abulawe mathathu. Andiyazi beyophanda ityala likabani phi abulawayo.
imoto yaba irhuqwa emlanjeni, kuzawufakwa amapolisa amdaka pha or izigebenga ezimdaka, iinkabi ezimdaka, ukhangele ezi leaders zethu. Ibingase noba ingenzeka loo nto guys, singapheli mandla. And ukwenzeka kwayo kube ngona ke ngoku senza kwanto enyekenyeke emdaka si-South Africans. Uxhasa ii-leaders zethu, singabuyi mva. Uba niyawukhumbula umlo waseMarikana wee-mine workers, ngase sifane nala maqhawe abhubha pha ngezwe lethu, silwe. Ngase silwe. Noba silwe ngephanga ngomkhonto ngoba imipu asinayo. Le mbali yenzeka apha nge-30 June 2026. Sife besilwela izwe lethu. Ngase siwuthatha umbilini siwulahle kude. Othakatha uyathakatha, ohlamba ngentelezi ahlambe ngentelezi, ngoba sizawuvinjwa ngala mapolisa. Niyamva lo mama wake nje Mtshekga kuthiwa ngoku sehambe siya ecela nee-taxi owners ukuthi zime nabo. Abantu abasifuna bakulaa palamente be-ANC. Umama u-Angie Motshekga akasifuni eSouth Africa. Utata uRamaphosa akasifuni, uMalema akasifuni. Sizawulwa nee-brothers zethu nje ngabo abasababiza zii-leaders zethu. Ngoba thina bekufanele uba kaloku kwasekuqaleni zange salwa nabantu bokufika. Bekufanele uba thina salwa nabantu abamhlophe. Qha kasikwazi baphethe umnotho. Xa nditsho baphethe umnotho. Asifuni iSouth Africa yethu iphenduke iZimbabwe kulanjwe. Abantu abamhlophe baphethe umnotho siyavuma. But ngoku bafuna silwe sodwa sizi-Africans. Sizawulwa ke bafuneka silwile. Kaloku ngobona bafuna ureplace thina ngabantu baseZimbabwe, abantu baseNigeria, Tanzania, Congo, Mozambique, Malawi, mbala yonke into. Bafuna ureplace thina South Africans ngabantu. Yile lizakwenza uba ke sibe zizitha no-brother bethu, silwe nabo, sibagxothe, sibaxabele, sibabethe ngamatye, sibenze yonke into emdaka. Amapolisa athunywe nguRamaphosa namajoni athunywe nguRamaphosa azawuba ngakwabantu. Ngoba kaloku kuli-South Africans akufunwa siphakamise into hayi entweni erongo. Akekho umntu ongayiboniyo loo nto, akekho umntu Guys, ngase sibe nesasibindi samadoda aseMarikana afayo ezama-mine workers, sife sisiya phambili sizi-South Africans. Silwele izwe lethu, sife sisiya phambili. Deep down ezinhliziyweni zabo amanye amapolisa awazoyithanda loo nto. Noba zawuma kube ethunyiwe ke, kodwa awayifuni laa nto. Akhona amathandazwe kula mapolisa, akhona amathandazwe kula majoni afuna ukhusela iSouth Africa yawo. But kuzawunyanzeleka ngoku bephenduke iinyoka ngenxa yokuba bazawube befumana uxinzelelo kubaphathi babo. Andazi into zakuthi bizwe liyaphi, kodwa ke umnqweno wam ngasisimeni silwe siye phambili. Ubunomkhonto uneswedi yonke into onganayo. Kaloku akuzuthiwa ilizwe lethu ngabantwana bokufika sikhona. Sawube singamadoda okuthini? Sizawube singamadoda okuthini? Zithe ii-leaders ze-March and March zifuna abantu abaneempepha apha. Khazithi kutheni? Zifuna abantu abeze ngapha ngokusemthethweni. Njengathi South Africans, abantu bethu abakula mazwe baneempepha. Awungeni kula mazwe ungenazimpepha. Kutheni apha bezawungena badakase bageze abantu baseMalawi, abantu baseNigeria, Zimbabwe, Mozambique, yonke la mazwe bengenazimpepha? Uba babona amapolisa beBellville babaleka bayozifihla, ubonise ukuthi abanazo ezincwadi. Abanazo. Naba seSomalia, Pakistan, yonke le nto abanazo ezincwadi. Xa bebona amapolisa enze raid bayabaleka bazifihla. Kube nee-leader ke ezifana nomama u-Angie Motshekga, ezifana noJulius Malema, notata uRamaphosa ezingazuma nathi. Mabangasinyoka abantu abasiphethe, mabame nathi. Sifuna iSouth Africa yethu back and sizayithatha. Bazawusibulala sizayithatha. Sizayiclaima ngomkhonto, bafuna siyiclaime ngomkhonto. Nangephanga, ngamazembe, yonke into esinayo, ngoba imipu asinayo. Kungcoliwe zii-leaders zethu zimdaka kahle kahle.